teisel katsel, nüüd siis loodetavasti saame alustada. Hoki vile kõlab ja loen ka siis ka Danimovale. Tal on Mašenko vastas. Danimova võtab seal etta ja lööb! Ja Komissaro otsib pikema sõiduga Tamme. Seal on Laabus vastas ja Tamm lööb ja super värav viiendal minutil. Ja päris rõõmus on ka ja miks ei peaks olema. Ja Tamm tõuseb sellega ka Premium liiga väravaküttide edetabeli liidri kohta jagama, aga no milline vägev pauk siin vasaku jalaga ühe puutega tagumisse külje värku. Ja alguses vähemalt rünnaku alguses kõrgelt. Pedmanson võidab palli, sõidab keskele veelmad. Paremalt on Miil tõusmas, siin on täiesti vaba ruum Miilile. Pedmanson kahe kalju keskpoolkaitse vastu. Nüüd Danimova ja pallist ilma. Danimova mitu korda on juba päris lihtsalt kukkunud. Nüüd sõja sööt liini taha Tammel. Võimalus teine lõia ja Tamm 2 ja Tammeka 0. See polnud nii ilus nagu kui esimene, aga vahet ei ole. Pall on väravas ja Tamm 27 minutiga 2 väravat tehtud. Ja need liini taha söödud on täna Tammekale probleeme valmistanud. Nüüd vaadatakse veel ilmselt seda olukorda. Vähemalt näo juures käis võimalik, et läks vihta ka nüüd Tamm pöörab ennast löögile ja päris ohtlikult sinna. Sai palli puhtalt ära löödud Tammega nurga löök. Seal on Nõmmekad kõige kõrgemal ja jätku löök. Ja naudimise Kaljule. Tamm väga hästi pöörab. Patrik Ejev, Smarin läheb! Ja nüüd tegi haiget peale. Patrik Ejevs püsib talt kannul ja Eptonilt väga halb sööt ja Tamm on seal mööda mängimas ja Tamm kolm, Tammeka 0 36. minutil ja see oli küll nüüd Eptoni kingitus ja Tammelt ka muidugi Tammel enesekindlus on täna laes ja rahulikult mängis veel väravavahist mööda enne kui palli võrku lükkas. Tuleb keskelt jälle Kalju, jälle liini tagus, rünnatakse Tamm ja on ohtlik ja Tamm ja Aaland super tõrje jalaga. Maarilt sender tuus Tamme suunas, Tamm saab palli kätte ja suurepärane tõrje Aalandi. Robin Mattias Müür oleks siis Premium liiga debütant, aga vaatame selline olukord. Ja Podoljusin jällegi klaarib, et Danimova virutab üle latti. Ugeri vajutab kaugelt ja päris hästi ja see on nüüd Pavlovi parim. Natuke vaata välja. Pavlovil vähemaks võtta nüüd veel. Ma lööb ja pehmeks jääb. Väga pehmeks. Eest palli kätte ja suudab seda säilitada. Suudab sööta ka siht. Lööb posti. Siht pöörab. Septal korraks. Käega küljes oli ja nüüd Pukk puhub selle mängu lõppenuks. Ütleme nii, et esimese poole, aga ikkagi kõik otsustati ära.